bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianawmsa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Takkheh Zomi, khai, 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 khai. Dam maw, dam maw? Hello, hello, hello. Leitung bup a om Zomite damte khia maw? Shalom, shalom. Zingsang pha, sun pha, nitak pha, nitak pha. Khai le, khai le, khai le. Tang bang dam tek hiam o le, Zomi i le ngai Zomite, i dam tek hiam o. Hello, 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 hello. Bang zam hiam o guai, hong kah ziazia dih vo, na na share sak ziazia dih vo. ZPCC fundraising panin ah live luan ding ah hong kithawi kha leuleu vung ei. Zing thawh nuam tek hiam o, sun pha tek hiam o. Hello, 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 hello. Hong kah to ziazia dih vo, guai, na na share sak ziazia dih vo. Zomite nasep khop mah nuam ei, Zomi sungah nasep khang mah nuam ei, nuam zungzung ei. Hello, hello, hello. Khai le, khai le, lungdam hang ei, lungdam hang ei, tak khe, five star. Khai, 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 khai. ZPCC te, ZPCC tanute lawhcing semsem ta hen. Amen, amen. Ei tek hiang ei, guai, ei tek hiang ei, ZPCC ci om tuan kei ei. Zogam, Zomi a ding ah a sem a bawl, a it a vei khempeuh a kibang hiang ei. Tuni in ah hih lai-ah U Pau Bawi, lungdam ei, lungdam ei, comment. Hello, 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 guai, na na share sak ziazia vo le. Tuni takin ah i maban khat ahi Zogam phuh nading 1 million project fund zonna kipan kik ding ah hong kithawi ung in. Tuni in ah gam le lei a ding ah ma pangkhawm kik dih ni ei, a thakin ah thasan pha dih ni ei. Pasian hong hehpihna tawh tuni in ah nitak 120na i online cialpi hi in ah, i 1 million project a ding ah nitak 70 hong hi ta ei maw. In tua hi in ah Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong Zomite hong makaih i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang in. A nihna ah Zomi nasepna ah hong kihel tha hong pia le Pasian hong bawlsa minam itin vei in gam le lei a ding a ma pang khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang ei cih a masa in ah kigen nuam hang in. Tua kawmkal mah in ah KL khawmpi, KL conference khit ciangin ah hong dingkhia Zogam Charter hong ki-atkhia. Tua Zogam Charter siksan in ah a sem a bawl ding hong kiphutkhia ZPCC i nasepnate tu in ah kum 4 bang hong cing dekdek hi ta ahih manin ah kum 3 val bang. Hi tuni in ah i nasepna maban tampi tak Pasian in gualzawhna hong pia. Bek tham lo in ah mailam a sep ding bawl ding le Zogam phuh nading in ah masuan tampi tak om lai ahih manin ah tuni in ah Zomite mapanna, pankhopna le kipumkhatna kilunggulh mahmah ahih manin ah tua ding in ah fund zong in ah Zogam cialpi ahi zong in ah i minam, i mi i sa i hihna, i identity nisim in ah pulak in ah i minam vai gen in ah, Zomi sungah kilem lohnate kilem in, ki-etkhelna, kithangpaihnate nusia in ah kipumkhat leng cih i lunggulhna le i vision pi tuni in ah maban a zomzom hi hang ei. Zedim, morning, morning. Hello, hello, hello. Guai, na na share sak vo maw. 1 million project nitak 70na hi ta in ah 1 million project sungah upna kamciam hong pia Zogam phuh nading in ah hong kihel u le nau, nu le pate tuni in ah a thakin ah hong hopih nuam ung ei. I hunte zong cing dekdek ta ahih manin ah i upna kamciam a pia nai lo, a pia man nai lote zong tu in ah kum hong bei petmah ding ciangin ah kipiapia thei ta ahih lam a kuamah tekin ah mangngilh kei ni ei. Tua bek tham lo in ah a sawt lo in ah kum hong bei ding, kumpi tung pan tax file na khawng om to ding ahih manin ah tua hun ciang a piak ding in ah tu in ah upna kamciam zong hong pia ziahziah le uh cin cih kilunggulh mahmah le kingai mahmah hang ei. In a sawt lo in ah kum hong bei ding ahih manin ah tua hun ciangin ah zong upna kamciam tu in ah pia in ah kum bei tak ciangin ah i piak theih ding in ah upna kamciam kipia ziahziah thei hi cih a masa in ah gen nuam hang in. 1 million project i ci hi in ah nitak 90 kha thum sung hi in ah, tu in ah nitak 70 hong cing hi ta maw? In tua sungah i ngahsa le upna kamciam ahi zongin ah sum hong piasa khempeuh i page tungah receipt ahi zongin ah lungdamna laipi hong kisuang suk, hong kisuaksak ahih manin ah bangzah ngah a kua tengin pia cih a thei nuamten zong i page na na ve zel un la, tua sungah na en le uh cin ah hong kician mahmah ding hi cih maw? Tua khat zaw thakin ah kigen nuam hangin, ahi zongin ah hih sungah upna kamciam pen a pia a sum hong khen man nai lote pen i page tungah receipt dan nang kisuaksak nai lo maw? Tua khat mangngilh kei ni a, kuamah tekin ah. Tua hi in cin ah, tuni in ah Zomite Zogam i phuh nading, i lam nading in ah 1 million project hi in ah, tua 1 million pen nitak 90 sungin ah mi khat in ah 1000 ta, dollar 1000 ta pia zo hi leng mi 1000 bek a kisam hi a, tua pen i lametna le i goal hi. Tua mi 1000 in hong pia leh 1 million a cing ding cih i ngaihsutna le i ngaihsutna pi hi a, ahi zongin ah tuni ciangciang i ngaihsutna sangin ah kilawhcing nai lo ci ding hiam, kipiakha zo nai lo, kingah zo nai lo ahih manin ah i maban pen a kizomzom suak in. Tua hi in cin ah bang bai zongin ah tuni in ah 1 million Zomi hizah leitungah a tenga sim a kiom hi bua ngaih teh, 1 million pen ngah zo leng a kilawm mahmah thu hi. Ahi zongin ah mi minam i veina ci ding hiam, mi minam i itna lian zo taktak nai lo ci ding hiam ah, in tu tan vei 1 million kingah zo nai lo in ah, i 1 million project maban a kizomzom ahih manin ah, tuni in ah hih 1 million project sungah hong kihel nai lo, gam le lei a it a vei, tuni in ah Zogam a kembit nuam, a cingbit nuam sanggam nu le pa, u le nau a kuamah peuh itna tawh hong zawn hi ung. Hih sungah ma hong pang thei hi uh teh cih tuni in ah thakin ah hong cial nuam, hong ngen nuam ung ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen uh. Tua khit ciangin ah a nihna ah i 1 million project ah ahi lian kei zongin ah gam le lei a dingin ah pan theih bangbangin ah pang nuam ing ci-in ah, kha simin ah 10, 20 tawh kihel nuam ing a ci khempeuhte zong tu laitak ah i ZNV Cup sungah suakta takin ah hong kihel thei, hong lut thei hi uh teh. Tu in ah sum na neih nai kei phial le zong hong lut le uh cin la, member hong lut limlim na min sahian hong puak le uh cin ah, kum bei ciangin ah zong a kitangsam bangin ah sum khawng i lom ngah deuh ciangin ah kipia thei maw? In tua ahih manin ah gam le lei i veina, i lainatna tawh tuni in ah ZNV ah hong lut un la, Zogam phutkhawm lamkhawm ni cih. Tua zong kha simin ah dollar 20 hi in ah, Kawlgam a dingin ah kha simin ah dollar 5000 cih bang dan, Korea ahi zongin ah Singapore lamah, Malaysia lamah cih dan ahi zongin ah, mun tuamtuam ah picing mahmah khin ta. In a diakin ah Malaysia lam bangte bang thahat thei mahmah. Amau uniform khawng thoh pah zihziah in ah, in thang a huai le lawphuai mahmah hi maw? Tua bang bangin ah ei zong i omna gamgam panin ah hanciam in ah ZNV ah Zogam phuhkhop nading, Zogam lamkhop nadingin ah ma pangkhawm ding hi hang cih a masa in ah kizawn nuam hang ei. Tua hi in cin ah i zel nambatte ahi zongin ah i 1 million project sungah sum piak nading palaite phone nambatte pen bangmah a kikhelna om lo in ah a lui i zat ngei teng mah a kizang to. Tua bek tham lo in ah i GoFundMe na leng zong maw, in ah na na etsak, na na velsak le uh cin ah GoFundMe bang ah zong a kithun thei. Tua hi in cin ah i email te, i address te limtakin ah tuni in ah thakin ah en pha in ah Zogam phutkhawm ni cih i lunggulhna hi. Tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah pawigal ahi kei leh CC te i khutnuai ah Zogam sungah kiom lai ahih manin ah tuate ngaihsun in ah tuni in ah ma pangkhawm ding hi hang cih pen a thakin ah i theih ding le i phawk dingin ah kilunggulh mahmah hi hang. A diakdiakin ah ZPCC Fundraising Committee in fund hong zon pen pawigal ahih kei leh laitui khuakhung panin ah kikapna hong kipat lian a kipanin ah hih nasepna hong kipan to hi in ah online ah fund zonna hong kinei to hi in ah i gam sungah gal le sang tun laitak, cimawh dong tuak a i om laitakin ah gamdang panin ah i theih zahzah in ah i Zogam galkapte thahat theih nading le a sum a pai hi ta leh amau i a lungsim mahmah zong thahat theih nading uh cih i lunggulhna tawh online ah Pasian mizatte, Pasian nasemte, i mipil i misiamte sam in ah na kisem to ziahziah hi in ah, tua mah bang in ah i Zogam galkap lamte zong tua hang mah in ah khalum tuam mahmah le thahat tuam mahmah bek tham lo in ah i training thak dite bang zong a beisa a batch 37nate bang zong zaval mah tawh i theihsa mah bang in ah lawhcing takin ah gualzawhna kingah in ah tu in ah zong maban training thakte zong ZPCC mah i vaihawmna tawh khasim in ah amau kitangsap nek le dawn ahi zongin ah, silh le ten uniform ahi zongin ah, a dawn diuh tui na leng, tui paih tengki na leng dongin ah, meimutna meilawngpi na leng dongin ah a neng a tawngin ah kivaihawmsak in ah, tua bangmah in ah tuni dong i Zogam galkapte a kisupport le khasim in ah monthly supply a kikhak den ahih manin ah tuni in ah nang i piakkhiatna hangin ah hih Zogam galkapte nasepna ahi zongin ah Zogam sungah maban pen limci takin ah a kikalsuan zo suak hi. Tua bangmah in ah galkap lam bek hi lo in ah laikung laidal lamah nainganzi sepna zong, politics sepna zong bang bai zongin ah sum le pai zong kisap hun om in, tua kisapna zui mah in ah kizek kizang in ah hih i online fund zonna panin ah i ngahsa sum le paite mah zong Zogam a dingin ah kitangsam bangin ah kizek hi. In mahameih lam ahi zongin ah, alliance tuamtuamte ahi zongin ah, a beisa lamah khualzinna tuamtuamte ahi taleh a kisam bangin ah Kawlgam nainganzi, Kawlgam politics a dingin ah kisam bangbangin ah hih i fund zonte kizek kizang hi cih tuni in ah mipite in ah i theihsa i phial zongin ah a thei nai lo zong om mai ding manin ah, tua khat a kuamah tekin ah i theihsa ahi ta zongin ah pilvang takin ah tha i kipiak siam dih pen nakpi takin ah lunggulh mahmah hi hang cih a thakin ah kihawm sawn hang ei. In tu laitakin ah Zogam tangvalte zong Pasian hong hehpihna tawh cidam tek uh in ah, Christmas ding zong amau zong ready mahmah bek tham lo in ah Christmas ma in ah lungdam bawl ma in ah training thakte zong gualzawhna sang tuah pawi zong bawl nuam uh ahih manin, tua ni zong a hanciam uh leh a thasan kei uh hi. Tua hi in cin ah nuam hang in ah i mabante dam in ah zom to leng ut hang in ah tu in ah, i theihsa mah bangin ah i lucky draw zong maw, March kha ni 1 ni hong kihong ding ahih manin ah mun tuamtuam ah hong kizuakna mun zong om ding, hong kizuak nai lohna mun zong om ding. In tuate ah na na zuaksak un la, na leisak un la, tha na pia un, Zogam phuhna dingin ah fund zonna hi. India lam hi taleh, Korea, China hi taleh, Thailand ah hi taleh, Europe ah hi taleh, Canada ah hi taleh, Malaysia, Singapore hi taleh maw, mun khempeuh ah lei thei dingin ah a mun a mual hong tung gai khin ahih manin ah tua leina ding tanu tapate hih sungah committee member te i page tungah kisuaksak mah bangin ah tuate tungah zong i tel lote suak taktakin ah kidong thei hi cih tua khat zong a thakin ah ki-remind kik hang ei. Nuam hang ei guai. Tuni in ah Zomite dam tek ding leh i masuan tek ah Topa in hong ompih tek dingin ah lamen hang in, tua kawmkal mah in ah Jesu hong suahna lungdam bawl hun zong nuam takin ah a zang thei kim dingin ah kilamen hang in, lungdam bawl a ding zong a ready tek dingin ah kilamen hang ei, kideih bawl hang ei. Jesu hangin ah lungdamna thak a ngah kim dingin ah Topa in Zomite thupha hong pia hen uh. Tua hi in cin ah i theih loh kal in ah i Zomite kipawlna tuamtuam tawh i kikhen ngeingai leh ei le ei i kiphunsan, i kikosansan kal in ah mite a tai tampi tak, minam vai nainganzi ah tampi tak na na kalsuan khin uh in, tu laitak bangin ah a diakin ah India kumpi vaihawmna tawh AA hi taleh, CC hi taleh, CB hi taleh, amau Mizo gam ah deih takin ah India kumpi tawh na sepkhop dan ding khawng conference nei in ah Aizawl bang nasia takin ah mi pen haliang a dim zihziah hi in, i gen nopna ah ei tua ciang tung het lo in ah ei sung teng ah a minthang nuam ahi zongin ah kipawlna kiphut ngeingai ei in ei teng kiphu lunglung den kei in ah tua kawmkal in ah mite pen kumpi khat tawh, gam khat tawh bangci kizop ding, bangci bangin ah kizian ni ding, bangci bangin ah asset tuai nei ding ci-in ah mi kal tampi tak na na suan khin zel uh hi. Tua ahih manin ah khanglui papite in ah Paite khuanung pel a cih bang kei khat in ah Zomite pen Ei le ei in ah mimal in ah kipilsak thei mahmah napi hangin ah kipawlna ah kitualniam mahmah mi nung ah kiom den ahi lam zong phawk ni in ah tua khempeuh a phutat dih, a phumai dih le a hanciam a vaihawm dih in ah ZPCC pen ma ding, ma kalsuan, a na semsem ahih manin ah tuni in ah Kawlgam naingan zia ZPCC kan tu laitakin ah Zomite sungah Zogam politics ah ZPCC kan a muibun om peuhmah lo hi cih hangsan takin ah tuni in ah hong tangko ung. Tua ahih manin ah na lunghiangna, kim le pam mi khat le nih i gensiatna lel tawh lungkia het lo in ah lunghiang het lo dih hi uh teh. Tuni in ah ZPCC in ah nasia takin ah Zogam phuh nadih le Kawlgam sungah a kitangsam bang sep dih bawl dih vaipuak lai in ah tanu tapate a diang ziahziah hi in ah, sep theih sep ngoi in ah Zomi movement, Zogam movement a dih in ah na kisem ziahziah ahih manin ah tuni in ah sawt lo in ah i tup i ngim Zogam phut ding cih pen i lametna le i gawlpi hi. A sawt lo in ah Pasian in ah i thungetna le i lungtup hong tungsak pelmawh dih hi cih zong upna lianpi nei hang ei. Tua ahih manin ah takkheh ci dih vo, guai, takkheh hong ci dih vo. Dual lo Zomi ci in ah khatvei thasan khawm dih ni. Khei, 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 khei. Dual lo Zomi, ka lai, ka lai, mawk peuhmah. He, hanciam, hanciam, han lungciam khawm ni. Khai le, tu in ah hun dangdangte i ngak, i mai in ah i ngak kawm in ah ci ni. Zogam galkapte sung lian panin ah original la maw ta. Zogam galkapte i phuah le amau mah i a sak khak lian uh maw, la thak liklek. Koima a kihawm kha nai lo. Tua khat tu in ah Zogam galkapte sak maw, la thak liklek khat ngaikhawm dih in ah kicial hang in ah tha i ngah hiam aw guai. Takkheh hong ci pah liante bel ha buah hi pah lian ei. Zogam galkapte la phuah le amau i sak maw, la thak. A kihawm kha nai, a kihawm kha nai vet lo, hih lai pan a kihawm kha lian ni. Tuni a hong leng in ah, tuni khit takteh hong kihong to suak pan dih, la thak liklek a ngai kha dih hi mawk hang in ah. Hampha mahmah mawk hang in ah, a diakdiak in ah Zogam galkap sungah zong la uk, la siam na na om zeuhzeuh uh in. Tua ahih manin ah angtang mahmah hi hang. In tua ahih manin ah la thak ngai dih in ah i ready na hiam aw le. Ready sate na ready hong ci un la, tua kawm in ah comment ah upna kamciam kei, kumpi huhna tax return khawng ka ngah takteh ka piak dih in ah dollar 1000 cih bang ahi zongin ah maw taw, comment khawng zong ngah suk dih vo guai, tua khawng zong. I muh loh hong sawt kei in maw. In fan zong i hih lam bang kimangngilh dekdek liang hangin maw, ei le ei na ngelh leng. Comment i muh loh tak ciangin ah bang bai zongin ah fan zong hi sam hi teh. Zogam phuhna dih in ah, mapanna ahi sam manin ah bang bang ahi zongin ah 100, 200 bek e, 1000, 2000 maw taw. Nong at suk dih vo guai, a hau a lian Zomite, a zawng peuhmah hi lo maw. A hau thei lo mahmah hi hangin ah. In gam le minam a dih in ah i piak nai loh man bek hi. In tuni in ah khatvei Zogam a dih in ah, upna kamciam hong at kha suk limlim dih vo. Leitung bupam Zomite, nang omna gam pen, nang omna gam panin ah Pasian muanna tawh minam itna in ah hong kipiakhia dih vo, comment hong at suk dih vo le, tua en kawm in ah la ngaikhawm ni le maw. Lem vei, na ngah lai uh guai, lem nai kei lo vei. Hello, hello, hello. Lem vei, na ngah lai uh. I la pai nai kei ei. Hi lai mitcip kei na, zingcip vaw. Kei a na leng suak nawn kei ve. Kei min, kei mel na leng suak nawn kei e. Suak kei tu. Mitcip kei na, zingcip vaw. Kei a na leng suak nawn kei ve. Ho, hoi, ha, ha, sorry pek mai guai. Den ciangin a lawmte nong lem vak in a. Khua bang ul liang ei. Siamah Tawi Lun. Thugenna hong nei ding a Siamah Tawi Lun sam pawh bon ni. Tu khit ciangin a hih lai-ah a tuamtuam siate vive. Maban limci to mahmah ei. Hello, i dam kim tek hiam maw? Ina 2024 a ding ina, khuahunte a bei ding hi ta maw, December hong tung ding hi ta. Ina, kum thakte hong kibawl ding hi ta maw, tua hi ciang ina, tuni ina, tuate i dawn kawm ina, i minam a ding ina, mate na i sepnate zong, pawlkhatte na, mate tu ciangciang ina, bang hanga Zogam tu dong kila nai lo, cih dan khawng maw, kingaihsun e, kigen e maw. Ina, tu dong a kinak nai lo pen, nang le kei ina i piakkhiat nai lo mana a kila nai lo suak maw, bang hang hiam cih leh, ei pen i minam a dinga i piakkhiat i kihonna, sawt nai lo maw. Ina, zanhal ni hiah lawmte khat hong hawh ina, ko ka minam uh a ding ina, tu laitak ina sum ka dong uh ci ina, kum bangzah sawt hiam ci ina, kum tuna hi le pen, kum nih kum thum khawng bek hi pan ci maw. Ina amau lamdang sa mahmah e, ko ka minam uh a ding ina, ka piakkhiat uh pen, a kum 50 bang, a kum 20 bang cing ta ci maw. Tua hi cianga, tuni ina, en i gam i puah kei le pen, i mi nong puah lo ding maw. Tua hi cianga, i kumpi, i ngak mana, i gamah tuni ciang dong, kial tampi tak kithuak maw. Tua hi cianga, i kumpi bek i huhna, en va ngak kha ina, i gam i puah ding, tua tan mate, pilna, siamna, ahi zong ina, kingaihsun kha lo ahi cianga, i kumpi bek tungah kinga kha i hih cianga pen, i gam pen tuna nakpi taka ci mai ni maw, buhcim a ne ahi zong kitam mahmah e, ahi zong ina Topa pen zekai cih bang om ngei lo, nauhciah cih bang om ngei lo maw. Pasian pen a hun lapa na a sem den Pasian hi ina, nang zong tuni ina na piak le a hun lam maw. Tua hi ciang ina, tuna i Pasian ina i gam ong puah na, ong veina i gensa mah bang kum tampi tak maw. Tua hi cianga tuna nang le kei ina, i pilna ahi zong ina, i hauhna ahi zong ina, i siamnate sungkhawm leng pen, i Zogam sungah, bih in cihte ong om nawn lo ding. Tua khit ciang ina, i Zogam ah an gilkial cih om lo ding maw. Tua hi cianga, i kumpi bek ngak nawn lo ding ina, ei ngiat ina i gam mate i puah a i zun ding na hi zaw hi cih tuni ina a masa ina, i phawk ding mite ina, a gam uh nakpi tak ina puah ahih man ina ei zong mate tuna i gam ken ka puah kei leh, kuan puah ding hiam maw. Ina ka hi i, tua ciang ina tuni a ka gen nop pen mate bang hiam cih leh, ei bang hanga mate i hauhnate kip thei lo a maw. I tuna hau, kihau mahmah e, kihau mahmah napi ina bang hanga i a ta khang zong khom lo maw. A ta khang zong, ama khang zong khom lo. A ta khang ci kei ni, ama khang zong a khom lo hauhna pen ei sungah bang hanga om hiam cih maw. Tua khit ciang ina i, gentehna bang ina i kei i lettuih ka muh le thupi ka sakte tuni ina hopsawnna ong nei nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hauhna i cih pen, ken a i hauhna pen mate, ei a pen bang hanga i hauhna pen i ei khang bek kikhom hiam cih leh, En pen phiatlan tawh sum i zon mana i hauhna ei a beka kikhom maw. Tua khit ciangin ah en pen i hauhna pen a khom nadinga mate Kawlte bang hileh amau a lusin nei maw. Mi tampi tak tawh ki-it kilem nadinga a lusin bawl in ah, tua ciangin ah amau bia, a Pasian khiang bek vuah hi lo mate. Tua tagahte ci khong, mizawngte ci khiang khong ah a lusin bawl in ah piakhia maw. Ei tun Zomite sungah i sep ding tam lua, tua banga a lusin khong zong i piakkhiat ding kitangsam maw. In ah hauhna i cih pen ei guak bek kihau thei lo maw. Mi tampi tak a neite pen mi a hau ding hi zaw ai cianga, tua pen koici leh mi tampi tak tawh kipawl thei ding, koici leh mi tampi takin ah ong thei ding ci zong i banga leh ei lam pana i hanciam ding zong kisam maw. Tua khit ciangin ah hih i Kalate i a sumbawl dan uh maw, thupi ka sak pen tuni-in ah ong hawm sawn nuam ing. Sumbuk a neih ciangin ah Kalate in ah bangci hiam cih leh, sumbuk nei in ah tua sumbuk ah a van a zuak cianga pen amau nambat khatna pen amau ni tha ding tuat maw. Tua hi cianga i a ni tha ding uh tuat, tuna gentehna banga i sum, mi khianga a sem hi leh pen, a ni tha 100 ahi leh pen ama ni tha ding koih. Tun ei mi sungah sumbuk a bawlte bang ei ni tha kituat kha lo e maw. Tua hi cianga hih Sente khawng in ah, sumbuk khawng a zuak cianga, bafi khawng a zuak ciang ahi zongin ah, sai khawng a zuak ciang amau tuate a tuat uh ciang met sa nawn lo ahi cia lei. In ah a hianga ei i khamphat le zong i ki om in thei maw. Ahi zongin ah tuni-in ah susi nei ahi zongin ah sumbuk a neite a dingin ah, banga kong hop sawn nop a bang hiam cih leh, amau in ah, a ni tha uh tuat maw. Tua khit ciangin ah i a sai khan uh pen, i a sai sap ding uh pen nisima a sai sap ding uh pen tuat maw. Tua khit ciangin ah i hih a loh tamate tuat maw. Tua khit ciangin ah bangzah ni khat ah an bangzah ne maw, bangzah man ne cih. Tua teng khempeuh a kat khit uh cianga a met teng pen e koih pan e. Tua hi cianga i ngah zah khempeuh a met na hi lo. Tua pana amau sumbuk a neih le zong mate, banga le a sumbuk uh kiam ngei nawn lo khang maw, khang semsem ahi cianga, tua pen sumbuk khat i bawl le zong tua pen hoihsa ka hih manin ah tuni-in ah ong hawm sawn nuam ing. In ah ei sungah i banga tun ei mi pen Pasian in ah hih hauhna lam zong i, Pasian in thupha ong pia e, a lampi khat kimu maw. Ahi zongin ah hih a lampi i muh ciangin ah, ei a pen banga ong piahtana den hiam cih leh, i khantoh nading pen banga ong piahtana den hiam cih leh, banga kipuk den hiam cih leh, hazatna nambat khatna mate, i en i makaite pen e, makai i te pen, aw hih pen in ah kei lam ong lak ahih ciangin ah bang le bang le kei sangin ah a makai zaw ahih ciangin ah zahtak ning, pi bawl ning cih om lo in ah, i makai pen dem nuam i hih cianga pen i hauhna pen mate, i mi kidemnopna, hazatna lungsim i neih cianga pen i hauhna pen ong kip nawn lo maw, ong lem nawn lo. Tuna, tua hi cianga hih i hauhna pen a kip theih lohna pen bang hiam cih leh hazatna lungsim. Tua khit ciangin ah makaite thupi sak lohna lungsim maw. Tua hi cianga makaite i thupi sak lohna hanga supna tampi tak om maw. In ah hauhna ci khawng na khawng pen ei Pasian in thupha ong pia in ah mu baih, a mu masa pen lam hi den maw. Ahi zonga, bang hanga awk kik puk kik den i hi hiam cih leh, i hazatna lungsim le makaite i thupi sim lohna hanga, makai i cih ciangin ah ei lam ong lak khat maw. Gentehna bangin ah sum i bawl theih nadinga lam ong lak khat pen en themcilik i phakto ding cianga pen, ama sanga ei zong na pil zaw thei ding maw. Na pil zaw thei ding ahi zonga ei lam ong lak khat ahi limlim cianga pen zahtak ding, pi bawl ding. Tua hi le pen i na khat peuhpeuh i sep cianga kho ding, kip ding maw. Tua mah banga tuna, hih ko i sep Atomy online marketing bang hi le pen tun USA gam ah December kha 11 ni ciang ah hong kihong ding in ah, tua website sung, tua website pen hih internet lam technology a siamten thei ni in ah, tua sungah van teng khat hong kizuak ding maw. Tua van teng khat hong kizuak khia ding, hong kikoih khia ding, damdam a van teng khat hong om ding. In ah tua pen bang hi le pen ci mai ni maw, phiat lan tawh kingah lo ahi ve. Damdam a i hih ding hi in ah, generation, three generation dong a kimang ding. Khang thum dong a kimang ding maw. Tua khang thum dong ci ciangin ah tua i sungah nang i na lut leh, na awng min leh, gentehna banga one way pongman 2000 na ngah leh pen, tua pen na khang thum dong 2000 sang ding maw. Tua ahih cianga tu hun cianga mi pil ta, mi siam ta ahih cianga, nidang lai-a bel i nuntakna haksa in ah i muh peuhpeuh phiat lan tawh kisem in ah, tua pen zongsang nawn lo ding in ah, koici leh a kip thei ding, nasep ding cihte khawng i zon kul maw, i zon kul ta. Ahi zongin ah ei sungah i kisap penpen ah bang hiam cih leh, thu pen i kan lo, thu i kan loh pen ei sungah kisap penpen thu kan ding, thu tel ding. Tun gentehna banga hih ZPCC pen banga le i tel kei le zong e, i Zomi a dinga makai khat ahih cianga mang limlim ding, zui ding hi ziau. I manna pen thupi mahmah e. Tua ahih cianga en lah, kan lo, thu la tel sawm lo in ah, tua pen ei i deihna tawh mate, a hiau khat i zakna tawh pen e, zui lo cih ziau pen e, tua pen i supna lianpi tampi tak om maw. Tuna dena ka gen bang, hih online marketing bang pen hoih ahi zonga, i kan, pawlkhat ten pen kan tuan lo in a pam a zak tawh, hi ai kizong in ah, kan siset ding in ah, i ut kei le pen sem lo ding hi ziau ai ve. Ahi hanga, ei Zomite limlim pen thukan a kici pen ut ngiat lo maw. Tua cianga na khat peuhpeuh, tuna online banga hi leh, oh, bang hiam cih leh, na min hong hel ning ci ahih cianga pa cih khawng maw. Min hel, nang i min, kei ka min hi tengah a pa leh, ken bang benefit ngah ding. Tuna gentehna bang, hih ZPCC ah nang lungduai taka na pa leh bang benefit ya ngah ding. Mate, nang in ah, na Zogam leitang in ah, nang i lungduaina, nang i kipana hanga, mate, bangmah na pia zo kei zongin ah, na itna, na lungsim, na piakna hanga, bangmah ka thei kei zongin ah, hih ZPCC te pen tha pia ning ei ci-a na khensatna in ah, amau tha hatsak in ah, tua pen amau tha hatsakna in ah pen Zogam in ah cidamna ngah maw. Tua mah banga, tuni in ah, na khat peuhpeuh i sep cianga pen, i thei, kan lo, tel lopi a pen mate, khensat lo ding. Mate, ei theih i, a tawm cilik khat i zak tawh pen, songphiat ziauziau lo ding cih pen Zomi sungah ken kitangsam masa mahmah ing. Ei pen thu kan vet lo a songphiat ziauziau e. In ah, ei i theih tawmna tawh pen i khensat ziauziau e maw. Tua pen 2024 tawh beisak ding. Gentehna bang ZPCC i zuih kei le zong, i zuih lohna pen a thu tel ngiat ding. I zuih lohna san maw. Tua i tel zawh kei le lah zui ding hi lel. Kei bang pen tampi tak a tel zong hi lo. Ahi hanga bang hanga zui maw. A zui cih ciangin ah, banga amau i charter pen, Zogam charter pen hoihsa kaih cianga zui hi ziau. Hih a makaite cih leuleu cianga bang hiam cih leh a kikhel thei ding hi ziau ve maw. Pasian in ah kisam a sak leh lah kum tampi semsak ding. Pasian in ah kitangsam a sak kei leh lah, aman, a hun a pah amau i tawp nading bawl ziau ding in ah, minam khat hi leh lah, minam khat a hih cianga hih pen, i mi khat a hi lo hih cianga hih pen Pasian in ah Paunak sungah bang ci, kumpite pen mate, Pasian in ah tuizawn bangin ah a lungsim amau deihna na a hei kawikawi hi ci maw. Tua hih ciangah amau pen hih i Zogam a dinga makai khat hi in ah, tua hih i makai khat i muhdah lelna tawh, i muhdahna taktak zong, i muhdahna lian pen a thupitna mate, amah i nasepna tawh kisai a maw, a muhdah, a cihtak lohna, a hoih lohna, hih amah i nasepna tawh kisai lianna i tel leh zong mate, tua pen thu khat lai in ah, amah i personal khawng tawh pen hih a minam a i gawmkhop ciangah en tua khawng tawh pen e va taisan in ah va gensia cih khawng pen maw, 2024 kum ah beisak ding. In ah i tel zawh kei le zong zui ziau ding cih khawng maw, tua pen tuni in ah hong hawmsawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu in ah ei Pasian in ah thupha hong pia mahmah. Thupha hong pia mahmah in ah mi bang in ah mate khangto khang. Mi bang in ah tuni tan in ah khat le khat zong mate kimuang khang. Ei pen i lamdanna pen bang hiam cih leh khat le khat kimuang ngiat lo. Tua pen khat le khat i kimuan lohna pen bang hiam cih leh mi hi lo in ah nang le nang na kimuan loh mana pen mi a muang lo. Tuni in ah deihtakin ah tua pen maw, tua pen tukum a ding a thupi mahmah ding. Mi muang thei lo cih pen bang hiam cih leh nang pumpi ngiat kimuang lo na hih cianga pen mi muang thei lo. Nang na kimuan ni ni a, nang le nang confident na neih ni ni a pen mi muang ding. Tua hi cianga nang tu in ah mi na muan theih kei leh pen bang hiam cih leh nang pen a kimuang zo lo. Tua hi cianga nang pen na kisitsi ding thupi mahmah maw. Tua hi cianga tuni in ah ei sungah ei le ei i kimuan ding thupi mahmah. Ei le ei confident nei taka mate na khat peuhpeuh i sep cianga ei le ei a muan tak i hih ding. Mi hong belh theih i hih ding thupi mahmah. Mi hong zahtak a hih theih ding thupi mahmah. Tua hi cianga tua mi hong zahtak a hih theih nadinga bangci, ei le ei kizahtak ding. Tun ei sungah pen i kisam, ei ngiat kizahtak lo. Ei ngiat kizahtak lo. Ei ngiat ki-um lo. Ka gen mah hi vua, ka zuau hi pian le kilawm cih dan lungsim en nei i hih cianga e, en pen mi limlim i muh cianga muang thei lo. Trust thei lo maw. Tua pen a mi, a makaite a khial hi lo in ah, ei a khial. Ahi cianga tuni in ah ei sungah tua lungsim pen mate, tuni in ah mi na muan nai kei le pen nang le nang a kimuang lo na hi cih pen tuni in ah a masa in ah, tuni in ah hong gen nuam ing. Nang le nang na kimuan ni ni in ah pen mi khempeuh muang ding hi teh. Nang le nang na kizahtak ni in ah mi khempeuh zahtak ding hi teh. Tua hi cianga nang le nang tungah na kipiakkhiat, piakkhiatna i cih khawng mate tun i banga piakkhiatna i cih khawng en tel lo e. Piakkhiatna i cih khawng tun Zomi a dingin ah piakhia ni cih en i pumpi tunga dinga zong piakhia nuam lo i cianga bang hanga i gam a dinga piakhia ding maw. Tuna i pumpi tunga piakhia ding i cih ciangin ah i pumpi pen maw, an lim a nek ding, puan hoih a silh ding. Tua khit ciangin ah mite i zahtak a a om theih nadinga pen bangci, kampau hoih i pau ding pen, tua pen piakkhiatna ei tungah om phot maw. Tua hi cianga tua teng khempeuh na neih tak ciangin ah piakkhiatna. Tua hi leh nang who I am a cih pen ken thupi sa mahmah ing e. Nang koi pana hong pai. Tun gentehna bangin ah nang na gam le na lei na puah kei leh, tua pa tun ah Pasian thu um ing, Pasian thu um ing i ci hangin ah i gam, i minam, na ci na sa, na pianna leitang, an na nekna na leitang na it kei le pen a mawk napi. Tua hi leh tuni in ah Pasian in ah tua nang i na gam ah nang tu laitakin ah USA na om zenzen, Austria na om zenzen hangin ah, Norway ah na om zenzen, leitung kiu li ah an lim pen na nek zenzen hangin ah, nang i sisan mah na sang na gam na unaute pen an ne zo lo a, tui dawn zo lo a, ihmu thei lo a om. Tua pen na phawk kei leh, tuni in ah ei a bang hi leh pen mi tampi, mi a ding zong ei pen kisem zo, sep ding hi nai lo maw, ei innkuan sung zong pen i sep ding. Tua hi leh tuni in ah kua teng nuamtaka ihmu lo, Tua leh tuate a dingin ah nang banga na hih theih? Nambat khatna, na sum zong thupi mah. Na sum sangin a thupi zaw bang hiam cih leh na itna. Nang khatvei mi inn ah a lum ding kingaihsun. Tun nidang bangin ah khualzin ngeiten thei ding ahi ve. Mi inn khat ah zan khat i tun ding zong pen haksa mahmah e. Zan khat i tun ding zong haksa mahmah. Kei ka neu lai bang Kawlpi panin ah ka theih khat bang ah, khe tawh ka pai a khatvei ka theih bang e. Bang hiam cih leh, Tuithang ah an huan ding cih in ah, ei i antang puak huan ding pen inn li le inn khatvei i an kong huan thei dia, kong tung thei dia ci a kingah nai lo ahi ve. Ka cihnopna ka min siatsakna hi lo maw. Tua zah dong a i ei haksa lai e maw, haksa lai i ciang a. Tua hi leh mi tampi tak pen galtai in ah, tuate in ah bang a, bangzah taka haksatna thuak ding cih pen tuni in ah, tua pen thupi mahmah e maw. Pasian i it leh tuate pen, itna i cih pen tuate tung pan ah hong pai ding. Tua hi ciang a tuni in ah i Pasian i itna koi teng ah om hiam maw. Tuni in ah i sawma khatte zong kisam lo. Ei a dingin ah, tu in ah, amau hih ZPCC ten bang a gengen uh 1 million. 1 million ah tawh na sem thei ding i hih leh, bang hangin en sawh a 100 tek, ahih kei zongin ah, inn khat in 1000 tek pia leng, mi gamlak ah om, ahi zongin ah, nunglam a video khat ka muh bang ken hehpihhuai sa mahmah ka hi ve. A cih ciang ah bang hang hehpihhuai sa ka hiam cih leh video khat ka muhna sungah, amau sun thapai a mate, a lu a pua in ah, lu a pua in ah na sem. Tua na sem in ah, tua pen a nasep uh pen, hih i, ci mai ni, i galkap dangte in ah, tuate tungah 1500 bang ngen ci lai ve. A man hiam, a man lo hiam bel thei lo maw. Online ah om ahih ciang a, za ah 50 bel man ding ci mai ni, za ah za a man zo kei zong a, kipia kei leh kigen khia lo ding ahih ciang a, kipia ngei hi ding ahi ve. Tua ahih ciang a, tua bang khawng i ngaihsut ciang a pen, tuni in ah, bang a, tun hih minam a ding a na a sem galkapte, tuni in ah, en ah i muh bang hang a Kawlgam kumpi mul ah khual i zit ciang a mate, ngetpi a ngen ahi zong a, tua hang a a kimudah hi lel ahi ve. Gate khawng a sitpi a hong sit ahih ciang a tua hang a kimudah. Tua ahih leh ei tuate sang a bang hang a suk zaw? I minam a dingin ah na sem i hih leh, tuni in ah i minam a dingin ah a gilkialte en bang hang a an pia lo ding, amau hum lo ding maw, ka cihnopna. Tua ahih ciang a, tuni in ah ei i nasep, i nasep pen i tel ding thupi mahmah. Ei mi sungah a kisam mahmah pen, i sep pen i tel ding kisam mahmah. En i nasep pen thei ngiat lo. I nasep pen a thei lo a na a sem pen za ah 80 bang kipha ahih ciang a, tua hang a kikhangto lo maw. Tua ahih ciang a na i sep pen i tel ding. Pasian na i sep leh zong Pasian na i sepna tel ding. Tua khit ciangin ah minam na i sep leh zong minam na i sepna tel ding. Nungzui i hih leh zong nungzui i hihna tel ding. Ahi zongin ah Pasian na i sepna ah pen, bang a, tu in ah kei bang, kum tampi tak zong Pasian na sem maw. In ah bang hang a ken hih minam zong bang hang a it ka hiam cih leh, Pasian nasep leh minam i cih pen kikhen thei lo maw. Tua ahih ciang a tuni in ah nang na minamte na vei kei leh, tua hi leh, na minamte vei loin galtai gai in hi leh, na minamte haksatna na hehpih kei leh, na hehpih kei leh, tua pen tuni in ah, biakinn ah maw, hih ci i pan kei leh, i sawma khatte pen zang kei ni. Ahi zongin ah i pan kei leh, mi khat in tawm beek i piakkhiat kei leh, ei pen haksa leng, galtai in om leng in ah i kihuai kik nading hamsa hi, ci-a i genkhiat ding kitangsam ta e. Tua ahih ciang a i pawlpi tek ah mi khat in ah dollar 100 tek pia leng pen 1 million tawh Zogam kila zo ding ahih leh, I pawlpi ah, i pawlpi sum mate, sawma khat pen Pasian a hi zang kei ni. Ahi zongin ah, i pawlpi a ding, i pawlpi sungah zong mate, tuni-in ah na tuu khat haksatna thuak le nang zong haksatna thuak hi teh. Pasian nasep hihna maw. I tuu khat a gil a kial le ei zong a gil kial a bang hi. Tua hi cianga tuni-in ah na tute a gil a kial ding na phal hiam? Na phal kei leh tuni-in ah nang hih na hut kul ta e. Bang hang hiam cih leh dena ka gen, lu a a pua khat i nasep ngen nuam teh, ngen nuam ahih leh na mipihte, na tute a pil kei le zong nang pastor khat, makai khat i pil kul ta e maw. Tua hi cianga thu i kan kul ta, i thu i theih kul ta, i sep pen theih. Tuna tuu cingcin a hihte le kei kisai kei i cih leh hi thei lo. I tuu i cih pen, i tute pen ei i kep ding, an i vak ding. Pasian thu bek vak ding hi lo. Leitung a leitung nuntakna a khantohna zong i vak ding. Bangci leh hihte in ah nasep hoih ngah ding. Bangci leh hihte in an lim ne thei ding. Bangci leh hihte in puan hoih silh thei ding. Cih pen tua zong i muhsak ding Pasian nasemte tungah tavuan mahmah. Bang hang hiam cih leh ei mi sungah pen a dihkah pen kuate ki-en hiam cih leh Pasian nasemte. Kei zong kum tampi tak Pasian na sem ing maw. I gen bangbang hong kimang hi. I gen bangbang pen za a za Pasian dan ah hong kingaihsun hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah lam i khelhpih khak ding ken lauhuai sa ing. Tua hi ciangin ah tuni-in ah, i banga, i gam sungah kialpi nakpi takin tung hi. Bang hangin ei khanglo nai lo ding. I gam sungah mi tampi takin ah ihmu thei loin om hi. Bang hangah ei khanglo nai lo ding. Bang hangin mite in ah a awng hawh hunin ah zong awng zong hawh thei loin ah mi tampi tak om hi. Tuni-in ah gamdang pai honpi khat a nek a ne thei ding mi, a pia thei ding om kha mah inteh. Ahi zongin ah, hih gamdang a pai zo lo a mate, lungua Kawlgam ah nasep a nei lo a gilkial a a om zong tampi tak om kha ding hi. Tuate ngaihsun ding hi hang tuni-in ah, tuni-in ah ken ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh mipite i lungsim pen pastor-te khut sungah om maw. Tua hi cianga mipite i lungsim pen, ei pen i hamsiat mahmahna pen bang hiam cih leh i sum limlim pen minam a dinga zat theih dinga ngaihsun lo. Tua hangah i gam pen tuni dongah khangto thei lo. Tuni dongah en buhcim i nekna pen tua hang na hi. Tua hi ciangah tuni-in ah khanglo ding hi hang. I mi, Pasian a dingah zong pia ding hi a, Pasian in hong nget pen bang hiam cih leh sawma khat a kimin hong paipih un maw. Tua hi ciangah sawma khat pen Pasian in ah hong nget ahih ciangah pia ding. Tua ciangah hih sawma khat i piak ciangin zong tawmcik lik hong gen ning, tuni pen biakinn ahi lo hangin ah. Tun pawlkhat ten ah hih tengah kikhawmkhawm in ah a sawma khat hua teng khawng a pia e. Tua pen Pasian dan tawh zong kituak lo. Hih tengah na kikhop leh na pastor pa i nek ding. Tua dingah Pasian in hong nget ahih ciang na kikhopna munah pia ding. Tua ne ding. Tua pen Pasian i deihna maw. Mun khat a kikhawm a sawma khat a piakna a tuam cih zong Pasian dan hi lo. Pasian i dan hi lo. Tua na kikhopna munah na it zong na it kei zong na sawmna khat pen piak in ah na tut ding. Tua ciangin ah na sum pen zong mate ci ni. Tuni-in ah illusion zong bawl ni mate, tuni-in ah i minam a ding kitangsam mahmah hi. Tuni-in ah a kitangsapna munah i zat theih ding zong kitangsam maw. Tua hi ciangah tuni-in ah i minam a dingin kitangsam hi. Tuni-in ah i minamte haksatna mu ding hi hang. Ei bekin i huh tawh mate, huh kisa mah ni, ahi zongin ah ei bek i huhna pen i cing zo nawn lo ahih mana kipawlkhawm ah i huh khop kul ta maw. Kipawlkhawm ah i sep khop kul ta. Ko khuate in ah ko khua antang tua zah lu cih tawh piang nawn lo maw, piang nawn lo ahih ciangah i sep khop, i pan khop kul ta, i sun khop kul ta. Tawlkhat sung i sun khop kei leh a piang thei nawn lo. Tua hi ciangin ah hih tu laitakin ah Pasian in ah a khuan a yi hong piak lai ci ni maw, a khuan a yi hong piak lai. Tawmno khat tawh na lianpi i sep theih ding laitakin ah sem lo in ah, haksa mahmah a lianpi tawh i sep ciangin ah i khanglo khak ding pen dahhuai mahmah hi. Tawmno khat tawh na sep theih ding a hun Pasian in ah ong pia ahih manin ah tuni-in ah tua tawmno khat tawh a kisep theih lai mate semkhawm ding hi hang, pangkhawm ding hi hang. Tuni-in ah a diakdiak in ah mipite mate ahi zongin ah a kuamah peuh tuni-in ah i kisap penpen koi mun ah piakhia ding cih pen i kisap penpenna mun i muh theih ding. Kha pilna a kici pen, kha pilna a cih pen koi mun ah zang ding hiam cih leh, a kisapna mun ah i piakkhiat theih ding kitangsam e maw. Tua hi ciangah i kisap lohna mun ah i piakkhiatna pen thupha tam, thupha bel om lo hi lo in ah, thupha pen tua sangin ah a kisapna mun ah piakhia leng pen thupha pen a zah tampi ang luang zaw ding. Bang hang hiam cih leh meigongnu sathau um pen a kisapna mun ah a piakkhak ciangin ah kial sung tawntung pen tua sathau um pen sathau tawh kilawi nawn lo. Bang hang, aman ah a kisapna mun ah piakha maw. Tua hi ciangah tuni-in ah en zong i kisapna mun ah, a kisap mahmahna mun koi teng hiam cih leh tu laitakin ah i biakinn a ding zong kisam mah. Tua sangin a kisam zaw, i sanggam i unau a ding zong kisam mah. Tua sangin a kisam zaw bang om hiam cih leh i minam i Pasian in leitak ong piak pen mite khut sungah i piak loh ding, i lak zawh ding tu laitakin ah kisam hi. Nunglamin ka gen mah bangin ah, Joshua le Caleb mate Pasian in ah leitang pia hi. Israel Kanaan gam Pasian in musak pia. Ahi zongin ah Pasian in a mittang vawh ensak in ah tua a etsak ciangin ah amau bang ci, a dangte na en la zo lo ding hi hang ci maw. Ahi zongin ah, bang a, Joshua le Caleb in bang ci, en la zo ding hi hang, Pasian in ei khut sungah ang pia ding hi ci maw. Tua hi ciangah tuni-in ah a thupi penpen maw, bang hiam cih leh ei sungah a kisam mahmah, i sum zong thupi mah, i sum sangin ah a thupi zaw pen i mangngilh loh ding bang hiam cih leh i lungsim pumkhat ding thupi mahmah. I lungsim a pumkhat ni ni a pen en la zo ding hi hang. Tua hi ciangin ah i vek a pen, tua Kawlte galkapte khut sungah om lel ding hi. Bang mahmah kawk lo kenteh cih pen tua kammal pen i paikhia ding hi hang. In ah Pasian in ah ei khut sungah ong pia ding hi. A galkap kumpi in zong uk le, uk le zong uk ding, ong uk kha, ong uk, galkap kumpi in zong uk phial le zong mate, Pasian in ong tonpih hen la, i leitang cidam hen la, i leitang tungah hauhna ong om peuh le bang phamawh maw. A tua pen a thupi zaw e, kuakua in ong uk zong ei i leitang ong cidam hen la, ei i leitang sungah hauhna damnate ong om hen hi leh tua pen a cing hi ziau maw. Tua hi ciangah tua i leitang sungah mite in mun ong la a, tua sungah ei pemta bangah i om sangin ah i leitang tungah om in Pasian in ah ong pia ding hi. Pasian in ah i khang ong lumlet ding hi cih pen tuni-in ah, hih i bang ha, hih i tuni-in ah ong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah a tawpna kong gen nop ah bang hiam cih leh tu laitakin ah i piakkhiatna mun ding pen i minam sungah kisam mahmah hi, mangngilh lo ding hi hang. Pasian pen nuamtaka a bia thei lo mi tampi tak om hi. A ihmu thei lo mi tampi tak om hi. Tua hi ciangin ah tuate adingin ah bang hiam cih leh khat bek in ah na kisem khop thei lo, khat bek i piak bek tawh kicing nawn lo ahih manin ah i sun khop ding kisam hi. In ah tu-in ah 1 million ci-in ah 1 million maw, teng 10 hi ding maw. Tua pen i donna sawt mahmah ta. In ah kicing zo lo cih pen bang hiam cih leh en pen tua kawmkal ah a bang hiam a nasep uh ci maw. Tuni-in ah a bang hiam a nasep ci ken la, ken ka pia nai hiam, kei ka kihel kha nai hiam ci ei le ei kidong zaw ding. In ah a bang hiam hihte nasep cih zaw lo in ah, aw, kei ka hih theih bang hiam cih mate tuni-in ah tua lamsangah pai ding hi hang. In ah tuni-in ah nang, kei le nang in ah i lungsim i sunkhop nak leh pen Pasian in ah koi lam panin ah thupha hong luangsak ding thei khang. Galkap kumpi in ong uk ding maw, ong uk lo ding pen en thei khang, tua ong uk ding pen Pasian khut sungah om. Kua, gamdang kumpi khat in ong uk ding maw, ong uk lo ding en thei khang, tua pen Pasian khut sungah om. A hiang inah, tuni inah Pasian i a deih ahih leh i lungsim i sunkhop ding, tua pen Pasian deih hi inah. Ei in i lungsim sungkhawm photphot leng pen a sem ding pen Pasian. 1 million tawh zong sem thei mah inteh. Tua zang lo a zong a sem thei Pasian hi. A bawl thei Pasian hi. Kum tampi tak Zogam a kem Pasian hi. Tua pen Zogam a kem Pasian hi. Tua hi ciang inah nang inah hih Zogam sungah nang inah thupha nang a bawl thei ding kisa ken. Nang i bawl theih, nang i sep ding pen sem masa inla, tua khit ciang inah Pasian a neite i ciang inah i Pasian i sep dingin koih ding hi hang cih tuni inah ong hanthawn nuam ing. Ei sep ding bang ahih leh bang hiam cih leh, i piakkhiat theih zah piakhia ding hi hang. A dihkah i lungsim sungkhawm inah, i lungsim pen pum khat inah koihkhawm inah, tuni inah khat le khat mate, i kimawhsaknate a om le zong mate, aw, kei dena ka gen mah bang inah kei a mawh hi ngei cih mate, tua lam sanga la zaw inah, aw, khat le khat i ki-it lohna a om le zong mate, tuni inah nang le nang a ki-it lo, kei le kei ka ki-it loh man inah ken mi a it thei lo maw? Kei le kei ka kimuhdah tawntung man inah ken mi a muhdah thei lo. Inah ei ngiat 2024 sungah tua i ki-it lohnate, eima pumpi i ki-it lohnate beisak inah mate, ei le ei pumpi ngiat ki-it sawm phot ding, hanciam ding. Tua khit ciang inah i Pasian i ong sepsak nop mate, tuate pen a hoih a, a khum a ong luangkhia ding hi cih. Tuni inah i Zogam a dingin a kitangsam penpen sum le pai zong hi masa kei maw? I lungsim i pumkhat ding nambat khatna a kisangsam a, tua i lungsim i pumkhat khit ciang inah i sum le i paite ong hi ding a, tua khit ciang inah i Zogam sung a uk dingte ahih leh pen Pasian inah zingvai ong hawm ding a, tu laitaka a ukte zong muhdahna tawh Zogam pen i pampaih kei ni. Tua hite khempeuh zong amau Pasian in a deihna a om kei leh a hun a sak ciang inah Pasian in a paikhiat nading a hemkhia ding hi cih pen tel ding hi hang. Hih makaite en a mate, hih makaite en a na i sep khak loh ding cih tuni inah hih teng tawh ong hanthawn nuam ing ei, lungdam ei. Pu Thawng Zam tungah, chairman pa tungah kek ni ei, lungdam ei. Saupi ong zang kha ing ei. Pu Henry nong zom to dia. Aw, la maw, sorry. Tangka heina singnuai gamtai dampa, tun le zua saulim galkhuan hong dondon ve. Kei ka heina aw lungzuan melma ngei, sak le khang buainan tui bang hong tum e. Zomi min hun al bang a man lo na, mah ka nawt ding vakhuai bangin hang zong le, sulkik le lo mah ciang zuam zel ni. Palpan zo hei sa aw, na tul lo aw. Ngomno ni thum han lungciam nan, i kam lei cik ciang hong pal diam. Luntawi phual ngote la muang zo la nge. Laigil kial se lung zuang zong mah ciang suan zel ning. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Lengtheno in zaidei hong khiat a, tulel dawn a zuan siam lo khuva no ci. Nemtu ding om lo nau bang kap ka ve. Tawikawl ciangin ka tom hong dawng mawh e. Ngomno ni thum han lungciam nan, i kam lei cik ciang hong pal diam. Luntawi phual ngote la muang zo la nge. Laigil kial se lung zuang zong mah ciang suan zel ning. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Ngomno ni thum han lungciam nan, i kam lei cik ciang hong pal diam. Luntawi phual ngote la muang zo la nge. Laigil kial se lung zuang zong mah ciang suan zel ning. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Hello, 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 hello. Vakci. Zomite thai ngai hiam o? Na sia i mata. Zogam galkapte sung panin ah hong piangkhia Zogam itna la hi ei. Tu-in ah Pu Henry Thang in ah amah nung zomto dingin amah zahtakna tawh sam hang ei. Hello, hello, Zomi, i dam uh hiam o? Hello, hello. Shalom, shalom, Zomi. Shalom, shalom, Topa thupha maw? Ka lungsim khat ah hong om khat hong om in ah, i organization khawng, ahih kei leh i community sung khawng ahi zongin ah, i gambup sung khawng ahi zongin ah, pawlkhat ten thu a gen ciangin ah, bangci gen hiam cih leh, hih i organization sungah amau innkuan, unau ahi zongin ah, tua ten thu nei pha deuh uh in ah, thu nei uh in ah, piang kei, hih organization pen tua bang ding hi lo in ah, democracy dan in ah hawm in ah bang khat ni cihte pawl khawng a gen zong om in, Tua dan khat in ah a gen khawng zong min khat veivei kei muhna hi in ah kong gen nop ah zong ahi ciang na khat, khat veivei om mah ei. Ahi ciang na a mun le a semte tung tawh kizui in ah tua zong a mawnna ciang khat om in cin. Hi zong le khat veivei ka ngaihsut ciang in ah organization khat i cih ciang a kipawlna khat ei kei community khat ei kei le gam khat uk i cih ciang in ah a makai teng gen a cabinet maw, ei kei le ministry, minister group maw, ei kei le i community sung manga EC te maw cih bang dan te pawl pen hi i group a ding in ah i community a ding in ah na i sep ciang in ah khat le khat pen kimuanna, khat le khat ki-itna i zon ah It's 5 o'clock. Khat le khat i kizopna pen teamwork neih theih nading in ahi zon ah, ei kei le khat le khat pen tisa nei thei ding ahi zon ah, tua pen i neih theih nading tua thupi sa ing. Tua banga makai teng tua banga hong om ciang un ah pen bang hiam cih leh i organization maw, i leitung i kumpi maw, ei kei le i community pen amau pen teamwork hong nei peuhpeuh le pen i community pen hong cidam in ah hong uk zo in ah na hong sem zo i cih pen kei bang mu ing ei. In ahi zong in ah, tua ci cihte pawl bel amah i bangci dia definition khat bek tawh cih bel om kei in ah, ama mun zui in ah talented a nei, skill a nei, leadership a nei ahih leh, vek in ah huai khawm a hih ding pen bel a thupi penpen mah hi cih bel hoih ing. Ahi in ah leitung khawng a i et ciang in ah gen a Singapore khawng bang, Singapore Prime Minister bang pen a khang a khang a i tuat ciang in ahi zon ah Lee Kuan Yew te innkuan bang pen khang nih khang thum bang hong hi mawk in ah tua tawh. Bang hang hiam cih leh Lee Kuan Yew te khawng in ah upna, muanna le lungngimna lianpi tak hong om mah bang in ah Singapore a ding in ah amah bang pen, Singapore khankhiak nading in ah, vituka i ci diam ah a limsoih siam engineer, maban a ding a nasem ahih mah bang a amah tawh kizom a tanau ahi zon ah, a tate zon ah cih bang dan a hong om to in ah, tua nga Singapore pen hoih tak a i makaih to zon ah, gam thumna ciang sen zah dong in ah amau om hi. Tun leitung khawng a zong gam khat, gam tuamtuam khawng i ciang ah organization khawng i tet ciang in ah tuate mah bang in ah innkuan thu ahi zon ah, innkuan sung ahi phial zon ah, pa ta ahi zon ah, unau ahi zong in ah, beh khat phung khat ahi zong in ah kipumkhatna le a diak in ah hih, politics lam khawng bang zong i et ciang in ah amau a pa, pu le pu, bang hi a khanggui kizom to in ah politics lam bang ahih leh, kizom to in ah a tu a ta pan in ah om to suak cih dan deuh khawng. Ahih kei leh kumpi nasem khawng na tua dan deuh khat a om in, pawlkhatte bang pen siavuan khawng bang a pu khang, a pa khang cih bang in ah generation a nga a guk bang a a kizom to deuh om ei. Tua in bang hiam ci a ka nget ka et ciang in ah hih politics lam bang en leng amau minam a na it uh in ah talent na nei uh in ah a pu a pa pan a, bangci dia siamna na nei to in ah a tate in sang toto, sang toto in mite in ah bangbang a gen ta zong a pen amau a, a gam le a lei uh, makaih to thei, om to hi. Pawlkhatte in ah denai cih dan a hih pen innkuan in ah, innkuan in makaih hi, gen in ah i ZRA lo khawng ahi zong ahih kei leh i tua CNF khawng bang zong a tua mah hi in ah amah i makaite i cabinet te i ahi zong ah president, chairman te khawng ahi zong ah amau kizoppihna teamwork a neih tengin na hong sep ciang uh pen lawhcing zaw in ah teamwork nei lopi in ah makai khawng gen in ah kitel ngeingai ding in ah EC maw ahih kei leh a board a tua mah hi in ah a tua teng teamwork hong neih loh ciang uh a khat le khat pen hong kilem loh ciang uh a ahih kei leh khat in ah, president mun bang va tuh to in ah tuh nuam in ah hong om to ciang uh a pen i organization, ahih kei leh i community pen in ah a nasep dan pen lampi hong pai thei lo in ah, tampi tak kiamna, khantoh sang in ah, bitna sang in ah kiamna hong om in ah, i gam ahi zongin ah i mipi in pen thuak hi cih pen kei bang mu ing in ah, tua tawh kisai pen kei muhna khat hong hi in cin ah, ahi zongin ah organization pi khat hi level, innkuan khat, bawng khat in ah, beh khat, phung khat i makaih zawh ding na hi lo in ah, minam kim, ahih kei leh khuakim ah a siam talent nei, a diak in ah minam a ding in ah tisa nei in ah, minam a it a ngiat a, a hun pia zo a, kipia ngiat zo a omte kigawm khawm leng bel a lian penpen, a hoih penpen in ah, tua i hih zawh loh ciang a pen, den a i cih dan in ah, tek a tu bo a kah khawmte a kiziat ni ahih ciang a hih khawng kituah kik ciang un ah, amaute na hong sep ciang hong lawhcing cih bang dan khawng. Tan 10 bo ah, tan 10 lai khawng in a sang kah khawmte pawl pen hong gol ciang un ah, i organization khat a na hong sep ciang un ah, hong lem mahmah cih khawng i cih na, i hih ciat ciang in ah bang hiam cih leh, khawmkhawm ding cih dialdial, democracy dan a, tua in tua ci ding, tua khua in ah tua mun, tua khua in tua cihte pawl dan sang in ah, a kipawlkhawm thei, citlit taka, ci mai ni, teamwork a nei thei, a kipawlkhawm thei, a group pi khat in ah hong hih nak leh pen, i organization, i tua khat pen, i community pen hoih takin a makaih zo zaw in ah, mazang zaw hi cih pen tua a gen nuam pak ing ei. In ah, dotnop a om a, tel lo a om leh, tua kei lungsim tawh kisai pen dotnop a om a, tel lo a om leh zong hong gen un la kikum ni. In ah, hih pen kei muhna hi in ah, kei mite ka etna hi in ah, bangci dia organization sungah pawlkhatte in ah, innkuan amau bawng bekin makaih hi. Ahih kei leh, tua dih hi lo in ah kipawlkhawm a, a khua khempeuh pan a khat ta khat ta la ding in ah cihte pawl dan hi cih khawng pen, mi pawlkhat in organization khawng gen ciang in ah ei community sung, ei mi sung bang ah a genna tam pian ka zak ciang in ah, hih hih tawh kisai pen kiginna cih zong om tuan kei in ah, tawm khat ka lungsim sungah hong la zok in ah hong gen to hing cih tua ci ni ei, lungdam ei. Pu Thawng Zam ngah ping ei. Pu Thawng Zam lam vat lo hi vak in ah, lungdam ei. Tuni thu ngen Pu Henry tungah zong lungdam mahmah in ah, dotna a dong thei, a dong nuam pak khawng i om hi a, Siamah Tawi Lun te zong in ah, hiah a sungah omte mate dotna, Pu Henry tungah dotna khawng a om thei pak hiam? Pu Hau Mung. Tua dena Pu Henry Thang in a gen, tua banga kipawlnapi tawh tua bawngte i thu tawh kikalsuan deuh hi a cicite tungah, tua leh amau bang hanga pan lo, mi na pat tak cianga tua a pante na amau thu bekin amau bawngten kalsuan bek hi cih, tua banga a huiphanna tawh kisai na, tua na a cih nop le bang hanga amau pan lo hiam cih khat nang tua danin na ngaihsun hia? In ka gen nopna, amau ni khat zong va pai lo, va sem lo hi napi na a nungsangah tuate na amau tengin sem pha deuh, amau teng thu tawh kalsuan pha deuh cih a huiphanphante tungah, bang hangin tua le amau cih nop le bang hangin amau zong tua munah va lut suk lo hiam cih khat ken tua ban mu beng e. Nang koi bangin na comment beh nuam a? Hih pen tua na cih mah banga organization khat ei le community khat pen a khantoh na dia zong ina, ai kei le hoih taka a khantoh na dia ci diam ah, tua hih theih na dinga pen thakhat thu nia, tu nia kipat liana hi thei hi lo ei cianga, a kum khat a kum nih cih bang dan ina, tua makaite na deih taka ong hih toh, ong hanciam toh ciang uh a, tua organization, tua kipawlna pawlpi in pen ong khangto ina, ahi hang ina a khantohna sung, a khangtohsak sung a om kha lo ina, a gal pana bawlung suih et dana en ina, tuate tua ci, tuate ci te pawl i hih khawng bel siang ge leng zadeihna le hazatna ahi zong ina, amau a va sem hi phial le zong, tua organize, tua community sung, tua pawlpi khat pen khantohpih khol lo diu hi cih pen kei bang mu ina, a diak ina, hih bang dan nasepna hong ngam ciang ina, bang ci dia, president ina, ai ke chairman ina thu neihna a nei pen hi ina, president i nung a tentan kam e nungzuih kisin mai na hi le hang, tua vui phante bang hi le, a tawmna president ina a muan le ama i vice te a koih dinga, ni khat ni cian a paizia khat ei le, president pen ina tawlngakna khat a nei le amah pen a pai lo ding hi ina, community sunga, a tua committee sunga a om kha ngei lo, a sem kha ngei lo khat ina, tua banga vui phan cih pen ama i experience zong kisam in cina, tua zong hi kha in cina, hi pen kei bang ama i main point bel ka gen nopna tampi takin telkhol kei in cina, i ahi a i organization khawng a, i community sung khawng a tua piatna ci mai dia, vui phanna, i makaite i vui phanna a om ciang ina, ei mi sunga bel tua zah liang om kei ina, ahi hang ina a om neu, a om thialthial ding dan khat zong, i zak dan zong om dekdek le kilawm ina, tua hi mana tua teng gen hi ing ina, a diak ina kipan kha lopi ina, tua community i khantohna dia zong ina, tua sunga nasep a len het kha het lo khat ina, tua community sung pen hawm thawh a, ei tuate bawng deuh hi, ei ke tuate group deuh hi, ei ke tua ci deuh hi cihte ante pawl pen a hih pen tel lohna hi zaw hi a ci nuam hi ngei. Lungdam ei. Hi Esther nang zom suak ko le. Ok, lungdam mahmah ei. Dotnate thungen in ah, thuthuk mahmah ahih manin ah, ang hawm sawn Pu Henry zong in ah, dotna ang dotsak Pu Hau Muai zong in ah, lungdam mahmah cih kigen phapha hi hang ei. Lungdam mahmah ei, tuni a ong view a kuamah peuh kiphawk phatsak ni in ah, hih pen i 1 million project a paipai lai ahih manin ah, i GoFundMe ahi zong in ah, kamciamte ahi zong in ah, tun zong piakpiak theih ta hi. A kamciam zong piak behbeh thei lai hi. Tua khit tak ciang star pan a, a thangpia, like, comment, share te zong thangpia a kuamah peuh tungah lungdam. Tua khit tak ciangin ah, committee ngam tuamtuam pan a ang kihel tangtangte, i mul tawl cih kual lo a ang kihel tangtangte lungdam mahmah cih tua teng ong gen hi ning in ah, tuni i hun tua zah ciang tawh i sak phot ni in ah, tawpna thu Pu Hau Mung nang ong ngetsak suak pah le cin maw, lungdam ei le. Ai ve, thungetna nei ni. Topa lungdam zel, nangma nong hehpihna hangin ah tuni ciang ZPCC fundraising kalsuannate ah, live khahnate ah nangma ompihna ngah in ah Topa, nangma ompihna ngah in ah Topa, tuni ciang ka sep ka bawlnate uh, lawhcinna ka ngahnate uh Topa, nangma hang ahih man na min siangtho kong phat uh hi. Topa, tu laitak ka tuak uh Topa, ka Zogam uh ah, ka tuak haksatna, namdangte i simmawhna, nuaininna le Topa, ko sung mahmah Topa ong khenkham in ah Topa, ko sung mahmah ong kilemsak loin tua hang mah in ah amau mun le mualte ong la in a omnate hangin ah, o Topa, ko Zomite sungah Topa lunggim sinngim in ah, khitui naptui tawh ka omnate uh inn le lo sia in ah, o kangtum in ah Topa, mi tampi takin ah Aw galtai in ka omnate uh Topa nangman na thei hi. Tuni a ka tuak uh haksatna, tuni a ka tuak uh khituite hangin ah Topa ni khat ni tak ciangin ah lungdamna khitui in ah hong laih ding na na min san kong phat uh hi. Zogam galkapte tungah Topa cidam ludamna, aw pumpi cidam ludamna, kha damnate hong pia in ah Topa, mailam ah Topa ka kam ka lei uh Topa ka luah kik zawhna dong uh leh Topa, mailam ah Topa ka lunggulh ahi Topa state ah Topa gam khat, Zomi teng gam khat dongin ah Topa ka din zawh dongin ah, aw lungke het loin ah Topa hong kalsuan zawh tawntung nadingin ah Topa amaute tawh na omkhawm tawntung ta in. Mimal khat ciat tuni ciang nong cing nong gepnate lungdamin, mailam ah zong Topa nong ompih lai ding, nong kalsuanpih lai ding, nong tonpih tawntung ding lunggulh in sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min tawh hih thu khempeuh kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, tuni mimal kim hong kihel, a view pan hong kihelte zongin a kuamah peuh Topan thupha hong pia hen la, sun pha zan pha ci-in ah, zingsang ciang maw, kei a pan, amau lam a pan zing nitak ciang kimu kik ngeingai ni cih kizom phapha ngei. Bye bye.